ប្រសិនបើអ្នកចង់ជោគជ័យនោះអ្នកនឹងមិនទទួលបានជោគជ័យទេគន្លឹះដ៏សំខាន់ចូលអ្នកកុំបារម្ភអំពីភាពជោគជ័យតែចំនួនមកវិញគឺធ្វើអ្វីដែលសំខាន់នោះភាពជោគជ័យវានឹងរត់មករកអ្នកមិនខានអូប៉ារ៉ាវិនហ្វ្រីការធ្វើអាជីវកម្មវាគឺមិនគ្រាន់តែដើម្បីប្រាក់ចំណូលទេតែវាជាលទ្ធភាពដែលធ្វើឲ្យផ្លាស់ប្តូរជីវិតមនុស្សវាគឺលើសពីប្រាក់វាគឺដើម្បីបុព្វហេតុសង្គមមហិច្ឆតានៃអាជីវកម្មគឺដើម្បីដោះស្រាយ
ផ្សាយអាមេរិកជាអ្នកផលិតកម្មវិធី Talk Show ជាសិល្បករជាតារាភាពយន្តជាអ្នកបោះពុម្ពផ្សាយនិងជាអ្នកស្នេហាមនុស្សជាតិគាត់បានកសាងភាពល្បីល្បាញតាមរយៈកម្មវិធី Talk Show ដែលមានឈ្មោះថា The Oprah Winfrey Show ដែលជាកម្មវិធីទូរទស្សន៍មានប្រាក់ចំណូលខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាមេរិក Oprah បានក្លាយជាជនជាតិអាមេរិកស្បែកខ្មៅដែលមានជាងគេបំផុតនៅក្នុងសតវត្សរ៍ទី20-21និងជាស្ត្រីស្បែកខ្មៅទី1ដែលមានប្រាក់រាប់ពាន់លានដុល្លារហើយនឹងបានចូលរួមសកម្មភាពមនុស្សធម៌ដ៏អស្ចារ្យបំផុតក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាមេរិកគាត់គឺជាស្ត្រីម្នាក់ក្នុងចំណោមស្ត្រីដ៏មានឥទ្ធិពលបំផុតក្នុងលោក Oprah ឈ្មោះពេញថា Gail Winfrey Oprah កើតនៅថ្ងៃទី29ខែមករាឆ្នាំ1954ក្នុងគ្រួសារក្រីក្រនៅក្នុងក្រុង Cosico រដ្ឋ Mississippi សហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានម្ដាយជាអ្នកបម្រើការងារតាមផ្ទះនិងឪពុកជាកម្មករធ្យូងថ្មពីកុមារភាព Oprah បានឆ្លងកាត់ជីវិតទីតលក្រនិងលំបាកវេទនាជាច្រើនមុនអាយុ6ឆ្នាំគាត់បានរស់នៅជាមួយជីដូនដែលជាអ្នកបម្រើការងារផ្នែកសាសនានិងជាកន្លែងដំបូងដែលផ្ដល់ឲ្យគាត់បានរៀនអានរៀនសរសេរហើយនឹងបានបណ្ដុះគាត់ឲ្យស្រឡាញ់ពេញចិត្តនឹងការសិក្សារៀនសូត្រជីដូនរបស់គាត់បានមានប្រសាសន៍ថាអូប៉ារ៉ាបានឡើងនិយាយនៅលើវេទិកាតាំងពីគាត់ទើបចេះនិយាយគាត់បានឡើងសូត្រព្រះគម្ពីរនៅតាមព្រះវិហារមូលដ្ឋាននិងបានបង្ហាញសញ្ញាជាអ្នកមានទេពកោសល្យខាងទំនាក់ទំនងនិងផ្សព្វផ្សាយនៅពេលអនាគតនៅពេលអាយុ6ឆ្នាំអូប៉ារ៉ាបានផ្លាស់ប្ដូរទៅនៅជាមួយម្ដាយដែលជាអ្នកបម្រើការងារតាមផ្ទះនៅអាយុ9ឆ្នាំនៅពេលម្ដាយគាត់មិននៅផ្ទះទៅធ្វើការបាត់បាត់គាត់បានជួបរឿងឈឺចាប់ជាច្រើននៅក្នុងជីវិតគាត់ត្រូវបានគេចាប់រំលោភជាក្រុមដោយសមាជិកគ្រួសារនិងអ្នកជិតខាងតាំងពីអាយុ9ដល់13ឆ្នាំដោយគ្មានប្រព័ន្ធការពារនិងគ្រប់គ្រងគាត់បានធ្លាក់ខ្លួនក្លាយជាក្មេងទំនើងក្មេងជក់គ្រឿងញៀនក្មេងជាប់ឃុំឃាំងនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលកែប្រែរាប់មិនអស់នៅអាយុ14ឆ្នាំអូប៉ារ៉ាបានមានផ្ទៃពោះនិងបង្កើតបានកូនប្រុសមកស្លាប់ចាប់តាំងពីពេលនោះហើយដែលគាត់បានរំដោះខ្លួនពីជីវិតដ៏គួរឲ្យស្អប់ខ្ពើមទៅរស់នៅជាមួយឪពុកនៅទីក្រុង Nashville រដ្ឋ Tennessee ជាមួយនឹងច្បាប់តឹងរឹងឪពុកគាត់បានបង្កើតការគ្រប់គ្រងជីវិតកូនស្រីដែលគ្មានច្បាប់ទម្លាប់តាមរយៈការផ្ដោតអាទិភាពសំខាន់លើការអប់រំឪពុកគាត់បានបង្ខំគាត់ឲ្យប្រគល់សៀវភៅតាមដានការសិក្សាជារៀងរាល់សប្ដាហ៍ហើយកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងនេះបានធ្វើឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរអូប៉ារ៉ាបានក្លាយជាសិស្សពូកែប្រចាំសាលានិងទទួលបានអាហារូបករណ៍ពីសាកលវិទ្យាល័យដ៏ល្បីឈ្មោះគឺ Tennessee State ដោយបានសិក្សាលើជំនាញសិល្បៈសម្ដែងនិងវោហារសាស្ត្រ Speech Communication and Performing Arts នៅទីនោះគឺមានស្ត្រីអាមេរិកស្បែកខ្មៅតិចតួចបំផុតដែលបានចូលរៀនដោយគាត់នៅអាយុ18ឆ្នាំអូប៉ារ៉ាបានឈ្នះការប្រឡងសម្ដែងកញ្ញាស្បែកខ្មៅប្រចាំរដ្ឋ Tennessee មុននឹងចូលសាកលវិទ្យាល័យអូប៉ារ៉ាបានចាប់ផ្ដើមអាជីពការងារលើប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងកម្មវិធីវិទ្យុ Talk Show ដែលមានន័យថានិយាយជជែកពិភាក្សាពីប្រធានបទផ្សេងៗប្រចាំវិទ្យាល័យរបស់គាត់នៅពេលចូលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យឆ្នាំទី1អូប៉ារ៉ាទទួលបានឱកាសការងារពិតប្រាកដនៅក្រុមហ៊ុនប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយក្នុងស្រុកគាត់បានក្លាយជាអ្នកផលិតព័ត៌មានវ័យក្មេងបំផុតនិងជាស្ត្រីស្បែកខ្មៅដំបូងបំផុតឲ្យទូរទស្សន៍ Nashville WTVF នៅឆ្នាំ1976អាយុ22ឆ្នាំអូប៉ារ៉ាបានផ្លាស់ប្ដូរទៅធ្វើការឲ្យទូរទស្សន៍ WJZ ជាសហផលិតករព័ត៌មានក្នុងស្រុកពេលល្ងាចដោយសារភាពល្បីល្បាញរបស់គាត់គឺបានធ្វើឲ្យគេជ្រើសរើសគាត់ជាសហអ្នកកាន់កម្មវិធី Talk Show ឲ្យទូរទស្សន៍ WJZ លើប្រធានបទ People Are Talking ដែលមានន័យថាមនុស្សកំពុងតែជជែកគ្នាស្នាមញញឹមដ៏ស្រស់ស្រាយនិងកក់ក្ដៅរបស់អូប៉ារ៉ាបានធ្វើឲ្យគាត់លេចធ្លោយ៉ាងឆាប់រហ័សទៅគ្រប់ស្រទាប់អ្នកទស្សនានៅឆ្នាំ1984គាត់បានបដូរមករស់នៅទីក្រុង Chicago រដ្ឋ Illinois និងបានបង្កើតកម្មវិធីទូរទស្សន៍អរុនសួស្តី Chicago និងក្រោយមកបដូរឈ្មោះជា The Oprah Winfrey Show និងបានពង្រីកកម្មវិធីមួយថ្ងៃពេញជាមួយនឹងការធ្វើបទបង្ហាញដ៏មានឥទ្ធិពលនិងការសម្ដែងយ៉ាងរស់រាយរាក់ទាក់លើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍បានធ្វើឲ្យកម្មវិធី Talk Show របស់គាត់រីកចម្រើនគ្រប់ដណ្ដប់ទូទាំងប្រទេសតែក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំកម្មវិធី Talk Show របស់គាត់បានក្លាយជាកម្មវិធី Talk Show ដែលរកចំណូលបានខ្ពស់ជាងគេបំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រមហិច្ឆតាអូប៉ារ៉ាមិនបញ្ឈប់ត្រឹមជោគជ័យកម្មវិធី The Oprah Winfrey Show ឡើយបន្ទាប់ពីជោគជ័យនៅឆ្នាំ1985គាត់បានពង្រីកខ្លួនចូលទៅក្នុងឧស្សាហកម្មភាពយន្តនិងទូរទស្សន៍នៅឆ្នាំ1988គាត់បានក្លាយជាស្ត្រីដ៏ឆ្នើមទី3នៅក្នុងឧស្សាហកម្មសិល្បៈកំសាន្តគាត់បានបង្កើតស្ទូឌីយោ
Harpo Studio ខ្លួនឯងសម្រាប់ផលិតកម្មវិធីទូរទស្សន៍ភាពយន្តទស្សនាវដ្តីនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយតាមអ៊ីនធឺណិត ក៏ត្រូវការអ្នកគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនឲ្យបានពេញលេញអូប៉ារ៉ាបានកាន់តំណែងជា CEO ដោយខ្លួនឯងនិងផ្ដល់ភារកិច្ចហ៊ុនតែ5%សម្រាប់មេធាវីរបស់គាត់គឺលោកជេបចាខហ្វបន្ទាប់មកគាត់បានបង្កើនដល់10%ក្រោយពីគាត់បានជឿទុកចិត្តថាចាខហ្វអាចក្លាយជាដៃគូដ៏ល្អហើយនឹងអាចគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់បានអូប៉ារ៉ាមានចំនួនថាគាត់ត្រូវការអ្នកគ្រប់គ្រងម្នាក់ដើម្បីឲ្យគាត់មានពេលវេលាផ្ដោតការយកចិត្តទុ
គេហទំព័រ opera.com ក្នុងឆ្នាំនោះដែរក្រុម Hapho បានចាប់ដៃគូជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនផ្សេងៗទៀតដើម្បីបង្កើតបណ្ដាញផ្សព្វផ្សាយសម្រាប់ដោះស្រាយបញ្ហារបស់ស្ត្រីក្នុងនោះ Hapho ក៏បានបង្កើតទូរទស្សន៍ Omega Zin ហើយក្រោយពីចេញបាន7លេខទស្សនាវដ្តីនេះលក់បានជាង2លានក្បាលនិងបានបង្កើតឲ្យមានប្រាក់ចំណេញដ៏ច្រើនបំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាមេរិក Opera នៅតែរក្សាក្រុមហ៊ុនផ្ទាល់ខ្លួនដោយមិនបានផ្លាស់ប្ដូរឲ្យទៅជាក្រុមហ៊ុនសាធារណៈឡើយគាត់យល់ថាការលក់ឈ្មោះរបស់គាត់ឬផ្នែកណាមួយនៃក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គឺដូចជាការលក់សាច់ឈាមរបស់គាត់ប្រសិនបើគាត់បាត់បង់ការគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនគឺគាត់នឹងបាត់បង់ខ្លួនឯងឬយ៉ាងហោចណាស់ក៏បាត់បង់លទ្ធភាពធ្វើជាខ្លួនឯងទោះបីក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់មិនមែនជាក្រុមហ៊ុនសាធារណៈក៏ដោយតែប្រាក់ខែបុគ្គលិកគឺខ្ពស់ហើយគ្រប់បុគ្គលិកត្រូវចុះកិច្ចសន្យារក្សាអាថ៌កំបាំងមួយជីវិតថាមិនសរសេរឬនិយាយពីរឿងផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អូប៉េរ៉ាឬកិច្ចការអាជីវកម្មផ្សេងៗឡើយកិច្ចសន្យានេះគឺមានការមិនពេញចិត្តខ្លះដល់បុគ្គលិកតែគ្មានច្បាប់ណាមួយហាមឃាត់ឡើយរហូតដល់បច្ចុប្បន្នដើម្បីមានអភិបាលកិច្ចល្អសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនគាត់បានជួលលោក Tim Bennett ដែលអតីតជាមេចាស់របស់គាត់មកធ្វើជានាយកប្រតិបត្តិសម្រាប់ដឹកនាំក្រុមហ៊ុនទាំងមូលលើសពីអាជីវកម្មអូប៉េរ៉ាគឺជាសកម្មជនសិទ្ធិកុមារនិងសកម្មជនមនុស្សធម៌នៅឆ្នាំ1993គាត់បានស្នើឲ្យសភានិងប្រធានាធិបតី Clinton អនុម័តច្បាប់ដើម្បីបង្កើនប្រព័ន្ធទិន្នន័យគ្រប់គ្រងក្មេងដែលត្រូវបានគេរំលោភបំពាននៅទូទាំងប្រទេសគាត់បានបង្កើតមូលនិធិគ្រួសារដើម្បីធ្វើឲ្យជីវិតកាន់តែប្រសើរក្នុងឆ្នាំ2005ទស្សនាវដ្តី Business Week បានចាត់ទុកគាត់គឺជាស្ត្រីស្បែកខ្មៅដែលស្នេហាមនុស្សជាតិបំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាមេរិកតាមរយៈបណ្ដាញ Opera Angel គាត់បានប្រមូលមូលនិធិបានជាង $51 លានសម្រាប់កម្មវិធីសប្បុរសធម៌ដែលរាប់បញ្ចូលទាំងការអប់រំក្មេងស្ត្រីនៅអាហ្វ្រិកខាងត្បូងនិងជំនួយសង្គ្រោះនៅ Hurricane Katrina នៅក្នុងឆ្នាំ2007ជាលើកដំបូងបំផុត Opera បានធ្វើយុទ្ធនាការគាំទ្របេក្ខជនប្រធានាធិបតី Barack Obama ដោយបានទាក់ទាញឲ្យមានការគាំទ្រពីមហាជនយ៉ាងច្រើនកកកបំផុតគាត់បានចូលរួមជាមួយនឹងអូបាម៉ាចូលទៅធ្វើយុទ្ធនាការនៅរដ្ឋផ្សេងៗដូចជារដ្ឋឡូវ៉ារដ្ឋញូហេមស្វៀតនិងរដ្ឋសាវខារ៉ូលីណាសារៈសំខាន់របស់គាត់គឺដុកទ័រម៉ាទីនលូធើឃីងបានបង្កើតឲ្យមានក្តីសុបិនតែយើងមិនត្រូវមានតែក្តីសុបិននោះទៀតទេយើងត្រូវតែបោះឆ្នោតដើម្បីធ្វើឲ្យក្តីសុបិននោះក្លាយជាការពិតយើងត្រូវតែគាំទ្របុរសម្នាក់ដែលមិនត្រឹមតែដឹងថាតើយើងជានរណានោះទេគឺថែមទាំងដឹងថាយើងអាចក្លាយជាអ្វីទៀតផងឆ្នាំ2017ក្រុមហ៊ុនរបស់អូប៉េរ៉ាមានបុគ្គលិកជាង 10,000 នាក់និងមានអត្រាចាក់ចេញប្រចាំឆ្នាំទាបជាង 10% ទៅ 15% ហើយនឹងរកប្រាក់ចំណូលប្រចាំឆ្នាំបានជាង$3,000,000ក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់គឺជាក្រុមហ៊ុនប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយមួយដែលមានសមត្ថភាពប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនយក្សយាបាននិងមានឈ្មោះល្បីល្បាញជាអន្តរជាតិរហូតដល់ជាង140ប្រទេសនៅទូទាំងពិភពលោកអូប៉េរ៉ានៅតែរក្សាកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងទៅមុខជាប់ជានិច្ចគាត់និយាយថាខ្ញុំទើបតែចាប់ផ្ដើមប៉ុណ្ណោះរាជធានីប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអូប៉េរ៉ាពេលនេះបានក្លាយជារាជធានីអាជីវកម្មដែលលេចធ្លោជាងគេបំផុតនៅក្នុងសតវត្សរ៍ទី21គាត់គឺជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអាមេរិកជាអ្នកបង្កើតកម្មវិធី Talk Show ជាអ្នកបង្កើតកម្មវិធី Opera Live Class ជាអ្នកបង្កើតកម្មវិធី Opera Winfrey Network ជាសិល្បករជាតារាភាពយន្តជាអ្នកបោះពុម្ពផ្សាយនិងជាអ្នកស្នេហាមនុស្សជាតិបំផុតគាត់បានកសាងភាពល្បីល្បាញតាមរយៈកម្មវិធី Talk Show ដែលមានឈ្មោះថាThe Opera Winfrey Show ដែលជាកម្មវិធីទូរទស្សន៍មានប្រាក់ចំណូលខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាមេរិក Opera បានក្លាយជាជនជាតិអាមេរិកស្បែកខ្មៅដែលមានជាងគេបំផុតនៅក្នុងសតវត្សរ៍ទី2021និងជាស្ត្រីជាតិស្បែកខ្មៅទី1ដែលមានប្រាក់រាប់ពាន់លានដុល្លារនិងបានចូលរួមធ្វើសកម្មភាពមនុស្សធម៌ដ៏អស្ចារ្យបំផុតនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រអាមេរិកគាត់គឺជាស្ត្រីម្នាក់ក្នុងចំណោមស្ត្រីដ៏មានឥទ្ធិពលបំផុតក្នុងលោកនិងជាស្ត្រីដែលមានឥទ្ធិពលជាងគេនៅក្នុងចំណោមស្ត្រីជនជាតិស្បែកខ្មៅដូចគ្នា
quạt có chia sẻ trai nữ mới từ nơi cả chưa thực chất khu bom phát ở bắc phía bắc lộ hai nước trong năm 2017 opera ban tổ chức mẹ đại sự đại phía phía bờ thiên nhiên đại obama đại chỉ mẹ đại đón đầm lại nơi ở với đại quạt ban cho rum chui đón manu sự chiết quạt ban tổ chức bên rung văn oscar bên rung văn manu thổ nước ban tổ chức bận đến kết từ yêu chỉ trả chỉ bị xếp phía sau chia lại duke nước harvard phía trên đất nóng sầm khăn ở bắc opera winfrey tim mũi bằng cát cột đào ở khu bùa opera đi dây thả ở vậy để nhóm bạn đăng bản nụ cười, person bạn nhẹ trong chụp chì, nụ nhẹ đang mình tự bản chụp chì tê, còn lưỡi đào sầm khăn, chỗ nhẹ cong bờ rong âm pi hiệp chụp chì, tai chùm nụ mọc quỳnh, cứ thua ở vậy đá sầm khăn, nụ hiệp chụp chì đang rắt mà rộng nhẹ mình khàn, quát bán mình thèm thả, nhẹ đang khai chiều vậy đàn nhẹ chừa, nhẹ chiều vậy ngày ní, cứ chiều vậy đàn nhẹ bàn chưa bị mồn màu, cứ chiều vậy đàn nhẹ bàn chưa bị mồn màu, chùm nửa đại ẩn nghĩa rể, cứ chiều vậy đại bàn nom ở cật bờ đào, nâng pra pra ở nơi cầm lắng tham ở nông chi vật. Đảm bây giờ rạch nơi cô đào rộng bỏ quạt. Cảm đó là chìm càng nghe chỉ nếp sọp sai. Quạt bán bỏ bóng cháu nơi càng nghiệp xinh xinh tưởng ổ. Rồi hốt tao ta giờ rạch cô đào. Đào quạt bóng bật thả nà. Nơi bây đào quạt bán chục chì lơ cảm vị thi thoát xù. Quạt nơi ta bắn to bùng rít nơi ở vầy xinh xinh. Đào tiện tuông khăn ông chân cao nơi bỏ bóng sọp sai. Đói cảm đó là cô đào tại mùi nì hơi. Việc bán ăn ở nhà ở quạt bà ở tham một buồn nâng bê lùi lìa đài miên đảm bây giờ rạch bán nơi rõ là vầy đài chia sụp bân khăn ông chì vừa bỏ quạt opera tại miền sắc đầy bất nà thả quạt nâng khai chỉ nét miền lôi rob liên đô la mình ao lơ ở dụ sam sập pi chnam lời nơi chnam bị pon pram urup pet sập pram pi khnông với sam sập bảy chnam quạt ban khai chia sập trace bay khmá đại miền chieng kê bom pot nơi khnông bị phục lộ nâng miền prạ sập chấm nuôn mùi chơi buôn pon liên đô la nơi chnam pi pon đập pram mùi quạt miền prạ chieng bay chơi mùi pon liên đô la prachia polrat amrit chieng sam sập liên kru sa bàn mơ cam vị thi talk show prajam thay được bọc quạt đại chia cam vị thi chơi chơi với nhảy pi kru pan ha từng ở tăng pika tầm nẹt tầm nô ca vừa đi yok rồi hốt đòi riêng sức mà nô nơi chung với bị phục lộ phép chốt chỉ cứ mình bên cả láng đòi trái đòn tỷ opera ban bằng cả chốt việt nam bỏ qua tam rồi dịa cá bằng cả cố đảo đòn miên hay chật tà nâng cho bạc lọ tăng pi cầm rết ở chìm cả nghĩa nâng cầm rết to khluôn có như vậy thả át cầm băng đòi thông một phát nơi khăn ông chỉ vật cứ không biết át cầm băng tỷ mình tha cố đảo nẹt thông bẩn nà cứ nẹt ai xâm rạch bàn bổ sơn bỏ nẹt miên chăn tiếc không cát vừa vì ở với đại nẹt trời tài dục cho nẹt ỏi bán đầm bay cho bua tờ độc chốt chỉ cứ chùm nữ đại thả hiếp chục chây miên đàn cầm nọt nịa trời thái bằng cát cô đào ở khắp bố bầm hột nịa trời thái bằng cát sẽ đầy bạc thả ở thông ở trà nâng nịa trời thái bằng cát mà hãy chạy ta ở khắp miên bụng đại bà dân bà nịa miên chùm nữ thả nịa tới bàn chàng ai hơi nụ viên nâng khai chìa ổ bật sạm mần khàn chưa lơ nhiên khuôn ai cứ chìa cả ta mùi khăn ông chùm nam cả ta đại thông bầm hột xâm rạp chục chây ổ bà ra này dây thả cho rốt còn lại mùi đại sức ngắt phần này mùi này cứ bắt đầu kết tự dụng ở khuôn dưỡng nơi còn lại sáng ngắt đảm bây sắp đập nở với đại chia sạch ở đây bà thân nơi xâm lên kháng khăn ông rồi bỏ dưỡng cho chúm này bèl pram nê tiêu chỉ riêng rõ bức đảm bây bắt đầu lựa ở với đại dưỡng chọn bán hỏi dưỡng trông miên chẳng tiện thua ở bán bà xuân bà nhận thua một bàn tế nhẹ nâng mình miên sất miên chí vứt này kết đây sụp bần lai cho thua tam nhiên kháng khăn ông rồi bỏ dưỡng nụ kê tệ bận đất bất bà gót nâng cát láng chia chia mần khán nơi bên đại cầm lăng chùm rừng kháng khăn ông ở opera thua cả plak đô nơi cam vị thi talk show tới chưa cam vị thi cầm rất khắp buộc cót có miên ca khoa khoai nâng bắt chùm nuôn đại chôn tu sản hạ đai tại cót bàn chưa lời nhiên kháng khăn ông cót này dễ thảo việc bất chỉ tiêm tiêu ở miên sạch đầy khá hàn trả nà đảm bấy đào lưu phá lợi khắp buộc ni nhiên rồi bỏ khá nhóm bàn bạp thả ta khá nhóm cú phá đạo xong khăn lơ mà nụ bà mùi liền nế mơ cam vị thi bà gọp đòi ạ thần này rước nhóm cú phá đạo lơ mà nụ cụ rúc nế mơ cam vị thi đòi khá miên ạ thần này cót bàn bàn thèm thả ở với đài nẹ khá cứ khá miên ông nà cho vây lai hỏi ca khá rồi bỏ nẹ nụ hơi đại thua ở nhà không biết năm nay nơi bên chập đàm chìm tu được tôi nằm bông opera ban bằng cát cột đá thua ở cam vị thi talk show chốt chơi xâm rạp rịa bên một hơi chân nằm hai bàn tọt máu quát năng rít rít chóc thua vì tai bên liền luôn vì hạ bị đôi chưa cần lo hú bắt tờ hơi hai quát hạ bị đôi chưa không biết sân nhà nào muối bẩn thoi lục bươn được bọc quạt lao quát ban bàn to lớn bị phép chốt chơi này cam vị thi talk show nước ban trên tờ đó khai chưa đà ra phép yến nhẹ bọc bông nhẹ pallet cam vị thi nâng bần to xâm lần mơ lọc cả thamay bần thèm tiết quát này dễ thả nơi khăn ông chỉ vật ở với đại dương trời miến sạch đầy khá hà đam bây sản xóm cử trời tay bần to láng ở khu bộ tì bí rùa ở phát bí ốc bật xạ ca châm nên nâng ốc bật xạ xe xế cứ chưa cầm lăng chùm rối ở dương rốt hơi nơi tham một bộ thamay cho công chú lùa chùm mùi nâng về tài xe rốt mình chô bái xe xế đam bây đỏ xài ốc bà ra cứ chưa sạch trái đỏ khăn ổ cha mà nẹ quát tờ tu bàn chục chơi đỏ chá quát miến ổng nái đỏ chá nâng miên chăn tiện đỏ trà chấm bua ở với đại cọt vừa tai phép ở trà này cứ chia là tập hoa lịch cả cho long cắt lâu đầu quên chăng ai này ở bờ sạ tăng pi ca rầm lộ lâu hết ca bằng khom ở prapra cường nhiên rồi hốt đòi ca rước an pui sạ ở prapra ban khách khom prang prang dạng khang khla đâm bay chùm nè nâng ở bờ sạ tiền nu
ពលគឺទាំងរឿងផ្ទាល់ខ្លួនទាំងរឿងអាជីពការងារដើម្បីឈ្មោះទៅជាស្ត្រីស្បែកខ្មៅដែលមានជាងគេបំផុតក្នុងពិភពលោកនៅអាយុ9ឆ្នាំឧបរាត្រូវបានចាប់រំលោភជាក្រុមដោយសមាជិកគ្រួសារនិងអ្នកជិតខាងអរិយាពេល4ឆ្នាំគាត់បានក្លាយជាក្មេងទំនើងក្មេងជក់គ្រឿងញៀនក្មេងជាប់ឃុំឃាំងនិងក្មេងមានផ្ទៃពោះនិងកើតកូនមកស្លាប់ រហូតដល់ថ្ងៃមួយដែលគាត់បានផ្លាស់ប្ដូរទៅនៅជាមួយឪពុកដែលមានវិន័យតឹងតែងនិងលើកទឹកចិត្តឲ្យមានការអប់រំទើបគាត់ផ្លាស់ប្ដូរជីវិតថ្មីគាត់បានចំណេះនិងរបួសនៃការឈឺចាប់និងបានទទួលអាហារូបករណ៍ពីសាកលវិទ្យាល័យមួយដល់3ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងអតីតកាលដែលបានកើតមកជាអ្នកក្រស្បែកខ្មៅមានផ្ទៃពោះទាំងវ័យក្មេងដោយមិនបានរៀបការនិងជួបរឿងជួចជាត់រាប់មិនអស់នៅក្នុងជីវិតនេះឧបរាបាននិយាយថាអ្នកអាចទទួលយកគ្រប់បទព
nhiệt trời tai bồi dưỡng opera ban phong rinh nơi tu sanh vị chiến đi từ khung ảnh nhà chạy chiêu cam rồi bỏ cọt cà bồi chôm chấm muối nâng cao rồi ăn chiết sa nâng sa mạc hẹp hết nơi khung bị phốp nơi propon sập sai amrit nơi tu sư vật chăn mùi phun pram bùn rồi bảy sẹp ban thua ở cọt miền cà bồi nhà khằng na đầm bay chúa tơ rộp hẹp chục chỉ cọt ban chlong cắt bớt bị sao bị cà rồi ăn chiết sa đại kê chul cọt cứ còn tai đầm bay bẩm pin cô ta đại chúa ba ban anh mắt nơi tu sư vật chăn mùi phun pram bùn rồi chết sẹp bận nọ tại cọt ban chia diêm chấm nia nâng mình đại bỏ bong cà bồi dưỡng lại đầm bay sầm rách cô đào rồi bỏ cọt cọt ban dễ thả khi nhom ban dễ chụp buộc luôn ai thả việc chiều với đại khi nhom tới tại thưa cứ việc đôi chưa đừng ham rồi bỏ khi nhom mày chẳng khi nhom ban thưa việc ở căn tại khang khla chỉ mui sẽ cái đại thật đồng một nâng prao ở lạt tập hiệp đầm bay tầm địa tầm nuông chỉ mui nâng mình đồ nơi ti bẩm phật khi nhom ban khai chia sợi tre với khi bẩm phật nâng chia sợi tre bay mau ti mui đại ban co sang hiệu bay là bay tới khi nhom cam vị thì talk show dường mình đệ tới tại tụt tu khâu tới chỉ vật luôn dường hỏi khi miền đồ nam mình đệ tụt tu khâu tới chỉ mui dường ban lao opera ban dễ thả tiếng này cứ chỉ mua là hết đại dương mình ai ơi nhận đợt tây móc chấm nước opera chấm nuôi dương bàn lời dương tây tại phố đại khuôn ai tụ bây chỉ chụp hết ca rứ bánh ha mình ai cướp cùng bàn tại dương tây tại đọt sai bia vây vây đặt bàn cát là nơi chân lò dương nâng cô đa được bỏ dương quạt bàn tham thả cầm lăng tham một bồ cứ chỉ thiết đo sầm khăn để chỉ vật chỉ riêng rồi thằng ngày nhận tây tại sầm ra chật thả ta nhận đừng prao viết đo được biệt na nơi ở vây đặt nhận chọn nâng ở vây đặt nhận tây thừa đam bây sầm ra cô đa hai nhà trời tai bắt đầu lâu về chuyện này đam bay chúng nhà opera đại ban cả lang nước non chịu vượt cứ nhà trời tai cho bà thả ta ở với đại phu ở nhà chịu chia đam bay sầm rạch nước cô đau tiền nổ tôi bay chỉ miên phép chụp chơi từ lâu opera tiền lãi ban chẳng chập ra hai giang na cọ đào tại opera nơi tai bàn to bảy hôm nước opera thay chỉ tràn tiền hỏi opera tiền nổ ban phu ở cọ ai bùng riêng từng hôm đầy phép chụp chơi nước non anh chạ đầy propon sập sai rồi bỏ cọ ở với đại copy muốn cứ thả quan miên mặt chiều bái đọt sai opera bạn bỏ xa chương một quan này dễ thả ở với đại dương bàn xa cứ với mình trầm tay mình thua ở dương ruin clay nụ tê với cả thêm tiếng thua ở dương rít lút lò với chương muốn tiệt phỏng sức đầm bay thua ca chơi rớt lỡ đa rồi bỏ dương cứ chiếc bọc bị sức đó bị sức mũi đại dương trơ tại chơi rớt về nâng prá về tí bấy tên bởi dõi bì bà chê cao vật chìa thamay thamay ông phá ra bàn này dễ thả khi nhóm mình khoa thả cố đa về thông bình na bì bước nhóm bàn tìm khuôn thông chương ở với đại nhóm bàn rộng bưng tờ tiệt ở với đại nhóm bàn bắt đầu cho trình cứ thua khuôn ở căn tay bỏ xa nhóm tay tay su khuôn ai thả ta khi nhóm cua tay bằng cách propon sắp sai chấm rõ chiếc video rứ ta khi nhóm cua thua sức hạ xa lá tạm internet rứ ta khi nhóm ai thua ở với ban nơi ở với đại nhóm ban nâng cầm bông thua đảm bây thua với ai khai chưa cầm lãng đọc lãng khá bỏng phót ở với đại chiếc chấm lãi cứ tiên dốc bởi dõi bì bà chê cà vật chìa nâng propon sắp sai thamay thamay đại chưa cần lưu bì xếp lại bì kế xâm ra bông rịp hiệp chốc cháy đỏ thông thề Studio Hapo robot Opera ban thua ở Richmond chốt chỉ vì cả phần cam vị thị mùi mốc tới chiếc bận đông lấy propon sập sai robot liên đô la nâng ban cùng Rich tới chiếc propon sập sai chấm rộng xem xem khnía chỉ trả nơi chân năm pipon pram tu sanh vào đây phổ ban chặt tuk Opera thả chiếc sợi trái đỏ là bay là bài nâng miễn ở tập bốn bấm hot không bị phục lộ không chấm nam cả ta đã thua ở còn là bay là bài nút cứ cả prapra propon internet xâm rap sập sai cam vị thị robot còn cây hạ tầm po opera.com đã ban bằng cả lao nơi chân năm pipon pram bùi cao sẽ pram bấy cứ miễn phép là bay là bài nâng pin này dùng làng của chiếc lồng đạp các bên châu miệt ca nơi cam về thi được bỏ quát bán phơi ơi an tạ chiếc tầm lệ tầm nốn chỉ mùi nẹt tua sanh ban nhang từ lúng từ liề không năm pi bòn prám kỳ hạ tầm pua được bỏ quát miễn nẹt tua sanh cao làng rồi hốt đo chiêng một rối đập pi liền nẹt nẹt châu mơ opera dot com miễn ca cao làng chưa phải chạm khái cứ mình tới chiêng prám liền nẹt lời nâng miễn ca cao làng chiêng một rối hát sập prám phép rồi bảo tiếp tiếp được năm một ca cao làng nơi chấm nút đội tràn đi ban tiện tiếng ở cầm hồn thông thông rob rồi mặc thua cam sập sai về dịch cam tam opera dot com đại ban thua ở kế hạ tầm po ni khai chi kế hạ tầm po cầm san sập bài đại miên chấm nô chấm nát nặng của chiêng kê nơi amrit không năm pi bòn pram
clip sẽ phở opera đã là bây là bánh tạm rỉa cam vị thí tuổi tuổi nâng ban trong rừng cầm nà này cả lũ sẽ phở ở rộp liên đô la nụ có ban sắp xài tạm rỉa internet đài cầm rộng này cứ chếp hai mùi nây tự chất sở lãnh ca sạc xa riêng sốt rồi bỏ gọt nâng trong rừng lực tự chất ở dụ chôn trong nón cáo thua cả an siêu phở chút ở xa internet đã là miền phải hút cốt bầm nón này ban phở ở opera tiên dụ ảnh ụp hiếp nây propon sắp xài trong rõ đảm bây bầm bây nâm hay chả ta mùi khăn trong nông hay chả ta chỉ trả rồi bỏ gọt cứ chứa cá bằng riêng nơi trang bí bọn bấy gọt bàn xâm phốt nơi cam vị thi sắc xa ta propon sắp xài rồi bỏ gọt mùi chứa mùa thả Liable Life đã miền này thả rồi chứa mùi nâng chí vứt đó là ốc bầm phốt rồi bỏ nẹ đại bàn đang chơi việc mình lập bây lập bánh bởi trăm bởi tế nâng ôm đòi cá bằng hai bí chi vệ bởi vọt nâng mê riêng chí vứt bất rồi bỏ gọt tam rì dịp bà chê cập chứa thamay thamay bàn thua ốc phá rá miền là tập hiếp tiên dốc bà giáo bì ở với đàn miền nâng bằng cách chứa mặt chỗ bài xem xe đàm bây bùng rinh nẹ tù sản á nâng bằng cách prác chùm nồ ca xâm rõm nâng bà chê cập chứa thamay thamay ách bằng cò ở miền lợi khả nạng nghề xuất khả nông ca thua ở chi vừa cắn nâng cách bằng thói bàn nơ ca chùm nái thái đàm hói bàn thua ốc phá rá bùng rinh bàn nơ prác chùm nồ của bộ bùng ca áo cửa sau bà chê cập chứa nâng ca cực chân ai bật đơn rồi bỏ quát bàn bằng ca nà thế thì chuốn đàn miền sạp nâng bằng ca bàn nơ ơn tà rạ tầm nệ tầm nốn căn tay là ô bà sao chỉ mũi bù kì trong mũi sau bà đà miền email mình tích chương đập răm bón bàn phía máu opera.com hỏi phía trả nệ email tiền nút cứ ca bắt đầu nơ ca cài làm ố nâng thua ở căn tay bà sao lá nơ kê hát tầm bồn nì đài lưu chìa mật chô bái đó là ô bòm phót trong ca bằng rừng xì vã bòm ra tự tử chuốn đòi mình chăm bách chùm này thay bức xa cho Opera ban tự score bị ảnh thả bởi giói để cao bà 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 chế cao vật chìa thamay tăng bì dư dư nà mọc hời xong ra bà chì vật cam rộp bọc gọt hơi gọt ban bàn tố áp hiệu vật về chọc dư nịch với mình trem tay đầm bây bằng can bà chìm nâu cứ thêm tiếng phụng rít phép sản xa rộp bọc gọt chìa mùi dư vật chuôn chìa bì xe dư vật chuôn đa lì dùm bà chế cao vật chìa thamay gọt nì dây thả gọt cứ giật thân ở lớp lớp bầm bạch mùi với mình men chưa cần lãnh để nôm ở miền vị bà tê tại vì chưa cần lãnh để nôm ở chọc khả năng ca sao chìa rốt vị thị xa nâng mật chiếu bài thamay đảm bây tùm nệ tùm nốt mình chun xa rồi bọc gọt tí buồn phơi chia bởi chiếu bởi rốt đài miên tùm nút khó trớ xuống cung đò lo mà nẹ ở vấy đài nệ bởi đó cứ nệ nâng tật tùl ô phá rá bàn dây thả ở vấy đài nhóm đăng bích bởi gọt cứ thả nệ đài sổ lành mà nụ sở chết cứ mình bàn thua ơi ở chi vào cam chọc xoay lại quát nơi tai chiếu mà nụ đã khá luôn nâng miên sạch đầy mê ta cả rõ nát chung buông mà nụ sở chết đối chân nề tụ bây chiếu gọt cầm bông ta rưu chùm rán prạch chùm nô giang na gọt đôi Opera trở bàn kì chặt tục chìa xã kinh mạnh nè không chấm nóm xã kinh đài miên ca cổ rụp cao sổ sáp bóng phót nơi không bị phục lộ. Quát mình trăm tay bàn bằng ca nâng bổng riêng dựa xã rộp bọc luôn đó ở cha bàn ọc tê. Quát thêm tiếng bàn chui xung cung vinh bàn cho ra ơn ảnh này tiệt phòng. Nói chân 1.1987 Opera bàn bằng ca mô nịch thị Opera Winfrey đồng bây bổng rừng vị xây ọp rũng nơi tu tiếng bị phục lộ. Hơi quát bàn bò rì chạp bạc bắt tốt luôn ở rộp liên đô la đòn mô nịch thị này. Nói chân 1.1991, gọt bàn phương dự thần địa ca ở miền bà bọn cực rung thả chiệt, đảm bây cực rung tên ở nơi khám ấy đã trở kê rầm lốt bằng biển. Nói chân 1.1997, gọt bàn sản áo sập hế, nâng bà thiên nơi thập đấy Clinton, ác nụ mặt cho bác đảm bây bằng cách bà bọn tên ở nơi cực rung tên ở nơi này nơi tù tiếng bà tế. Gọt có bàn bằng cách bàn đánh Opera's Angel, nâng bàn ông kê bà chùm luôn 21 liên đô la, vì nãy châu rùm tù sản áo cam vị thi rộp bọc gọt, xâm rạp chùi bà đo chìa hà rộp bọc gọt đo lý sức kỳ kỳ nâng sang song tiêu xâm bánh đo chuôn đài tì tòa kỳ miên tì bừng. Nơi khăn ông bà đi bọt bị phục lốp, Opera bán bằng cách mà hạ vật chìa lại phép trên nãy đặc nòm Opera Winfrey, xâm rạp khám mến sạch trái nơi Afrika kháng thực bồn. Ở vấy đài bì xếp bằng phót nốt, cứ gọt bán bà kê chmô rộp bọc gọt, đám bây bà mô thạ vị ca xâm rạp cách ca mà nụ sật thô bán dạng tù lông tử lì nơi chung bình bị phục lốp tiết phòng. Nơi chân 2002, Opera bán tật tù bên rộng quán bì xâm đạch bạp, bán nách mà nụ sật thô. Gọt miên chùm nửa thả, nãy đài bà đòi chả nâng tật tù bán ca cô rộp chả. Cá bà đòi đòi xâm cùng, cứ chưa chùm rớt đài nôm ở miên ca cô rộp cao sơ nâng chân mê tử rút đòi lọ bóng phót xâm rạp ở chi vật cầm. Krau bì ca tật tù sọ thả, chìa mà nụ đài miên chất sập bỏ, cứ viết bán bà đòi nâng ạ thạp bà giáo chìa trao xâm rạp ở chi vật cầm nâng ca chùm rút ở miên tù sản ạ vị chìa cháy rùm lệch. Xâm rạp ở đây mình đã giữ cá, chú ý đòi xâm cung rộp bó Opera bán khai chân mê tử rút nấy ca chưa tục chật xâm rạp ở chi vật cầm rộp bó gọt. Hai gọt bán thua ở khuôn phót chung ai bì cú bà rút bà chân rộp bó gọt. Ta mà rỉa cách ca chú ý xâm cung này, Opera có bán bằng chìa thả. Cả châu rùm chú ý xâm cung, ai chưa cầm lắng cho lạc có đó khăn khả, khổng cá thua ai ở thế thị trường nâng bốc cơ lực xâm hợp trong trường quốc cơm hồn. Chia sẻ đây nâng khổng cơm hồn rộp bọc quát, miễn ảnh trạng bốc cơ lực chạy chênh bởi trạm trạm cứ trăm tay đọc tới đọc pram phía rồi bọn nó. Hơi rợi xa ba nơi dụ thay đọc phía của bốc trường quốc cơ lực thân ác cầm phù, đại chìa mật chúng bốc kê căn mốc đồng này rồi dẹp đọc trạm. Opera này dây thả. Cá thua chi vật cắm, cứ viên mình còn tay đầm bây bạc trầm nổ tê, tại vì chưa là tập hiếp đại thua ai pháp đôi chi vật mà nụ. Vìa cứ lớp bị bạc, vìa cứ đầm bây bọc bạc hết sẵn cùng. Mà hãy cho ta này là chi vật cắm, cứ đầm bây đọc sài bánh hà sẵn cùng. Quát bàn từ tu sọ thả. Hết phòng mùi khăn ông chùm nòm hết phòng đó là ô bầm phòng. Xâm rạp cá bà môn mùi nị thị nữ ơn trả chiệt. Cứ chỉ tứ đáo thông mây xâm rạp thua chi vật cắm rồi bọc gọt. Chân năm bì bọn bì gọt bàn xâm phốt tu sân nào vào đấy.
Audio Prop Magazine chiếu ăn trả chiếc lớp tìm mùi nơi ở Frick Hàng Bốn chiếc này chú ý áp hiệu vật cả ở Brom nơi tìm nụ hỏi việc có chiếc ở cả ở khu mê chùm nón kháu ăn tốt sản ở đây rồi bỏ cọt đài cọt miên chùm đưa thả sẽ cả mập hiệp mà rút thô rồi bỏ cọt cứ viên đang chú ý ở cọt thả nếp bá nơi bạ chùm nánh nếp bế là nà cuột chiếc rùm ta bởi dạ ca chô rùm lớp tức chất ở miên cả ở Brom ở Phra bán chô rùm chú ý bên chọc vật này phép kể cỏ nâng thua ở Prasa Lang nơi stong đa nơi cao rùm nơi rồi bỏ mạng nụ nơi chung vinh bị phục lộ quát bán chô rùm chú ý ở Anna Cốt nơi bộ cẩn lực nâng xa hạ khẩn chùm nón kháu khai chế ở bộ cò nơi cao rít chùm rán xâm rạp Anna Cốt nâng khai chế mùa thân cực xâm rạp ở các bản đề chức cam nếp bê Anna Cốt phong đài quát này dễ thả ca thua ở nơi đợt tê rít chùm rán cứ chế ở với đàn nôm ở dương miên sổ phép mạng cổ bao chí vứt dân mình sắp hiện mình cố, dân trời tay chạy rầm lấy từ nét đợt tỷ. Hai dân trời tay bảo xâm lấy rộp bỏ dân, ếch tập bộ rộp bỏ dân, nâng chí vứt rộp bỏ dân, thua chư cầm lăng cả ta lì có, xâm rạp lực tự chất mà nụ ở chỗ ruông chúi thua ở miền ca phạc đôi chí vứt rộp bỏ nét đợt tỷ bình thang tiệt. Tí bảm rốt ở khơi mà hãy chạy ta rộp bỏ nét, mà hãy chạy ta cứ chư cầm lăng tham mập bộ. Nét nâng miền ả rộm khăn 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 nâng bế đ Opera ayu bay chanam, ban rok hoi mahajata, nakat net nong chilk the bow. No bell that got sold precompino prever here, chimuji don't robot quát, hai got ban pratna thua away with group by yang, down by bumping no mahajatani. Chimuji catch him near opposite a robin or got ban put out group lat a pip, nung sakam a pip, down by some bright race of bundle quát. Got ban chimney privilege tinh tot lurk and with tea, talk show, down by look to jet to snake a chun of bokwat. I rok hoi no mahajata of bokke, nung runa chimuji nung race of bundle bokke. Mahajata and men may ta. Thua ở với đại trẻ thật phương nụ tê, xâm rạp opera, báo cổ lệch mơ tơ lỡ ca nghe trên nếp sọc sai đồng bốn, quát ba này dây thả. Khi nhóm này dây thả trẻ nịp buôn, nơi bê đại khi nhóm mình trẻ. Khi nhóm trẻ thua rồi bài ca bổ miến, nơi bê đại khi nhóm mình trẻ. Khi nhóm bất chế mình bà quát lỡ ở với đại khi nhóm thua. Tại khi nhóm ban này dây prạp nịp buôn này dựa thả, khi nhóm trẻ thua. Mà hãy trẻ ta nâng chăn tiệ riêng sâu, cứ chìa với đại bán thua ở khi nhóm miên là tập hiếp đào lỡ phá đại khi nhóm chọn tử. Quát ban mình thèm thả, ở với đại khi nhóm đáng cư thả. Bà xuân bao dân thua ở với đại dân sở lãnh. Phương ở với đại dương bà thà chọn thử, nút ở với cổ rộp giá, cư dân nâng ách phương bản. Quát miên chùm nửa thả, hết phát đàn nông ở khi nhóm chục trì lập này hãy rành một thóc, cứ đời xa khi nhóm mình bắt đầu dục chất tục đạ, từ lơ lôi xông bây tá mùi nửa tỷ. Mà hãy chạy ta rộp bộ opera, cứ miên tăng bình nơi với khả mây. Quát tư tư sọ thả, viên mình mên dự càng nghỉ sửu xâm rạp một nụ cổ rộp khả nông ca rốc ở khơi nơi mà hãy chạy ta bất bật cổ rộp luôn. Đảm bây xoay rộp mà hãy chạy ta bất ní. Quát này dây thả, nếu trời ta bắt đầu lơ ả rộp bỏ nẹ, xú khuôn anh thả. Hãy đọc với bạn trên nét nơi tìm này, rư thuốc kết quả này, ở với đa dòng khăn bằng phật, cứ bọc bỏ hẹt. Nét mình trở ảnh nhạc ở nét đầu tiên trên nét cầm nót phá lâu chư vứt xâm rạp nét lâu. Quát bán bằng thèm thả. Bởi xứng bằng nét bằng to ở chiếc cả nghĩa đời xa ở bụng bật đáy. Nét bằng to ở chiếc cả nghĩa đời xa nét bàn dục chất tục đá, thuốc vị tràn bọc hời. Tiếng này viết cứ chi rừng lọ. Ta quát bán bảo miền thả, viết mình ách chú ý nét ở thuốc kết quả nút bàn lọ ở trả lời. Bởi xin bà nét mình sẽ mất trọng trong cuộc luận ánh. Vẫn chỗ bài mùi đồng bây bị sọt thả. Ta nét bất chế thua tam chắn tiệm rồi bỏ nét đại rửa tế. Cứ xúc luôn nét. Ta nét thua kịch ca này tế. Bởi xin bà nét mình tự tụt bàn bạc. Xong rạp ông bà ra. Quát nâng trả lời thả. Các nhóm thua vì. Các nhóm nâng thua với đồng bây bóng pinh nữ. Ở với đời các nhóm bạc thả. Tụ bây chỉ khuyên nào mà nét bắt đầu bạc ở các nhóm cả đời. Quát bình chế thả. Bởi xin bà nét phương bán đổi chân này, nụ huyệt bình chìa ca nghĩa đọt trâm trời rồi bỏ nẹ hơi. Miền tài ca rốt khơi mà hãy chạy ta rồi bỏ nẹ, nâng sang cô đáng chú bố ta rốt mà hãy chạy ta nụ tì. Tớm nẹ nâng miền là tập hiệp rốt khơi, nơi sổ phép miền cô bích bà gọt. Xong rạp ô bà ra, ca này dây chìa mùi nâng mà nụ, cứ bếp đôi chìa ca đọt đằng hàm. Quát này dây thả, chùm rớt đó là ô bòm phót. Cứ thua tam sổ bất đồ bỏ nẹ. Tụ bây chứ con phụng rích nơi ả ná chạm bỏ bọn sọp xài. Rưu bắt đọt lơ sạc mập hiếp mà rưu sạch thôi dàng ná gọt đói. Tại con nơi tay bắn to thua tam ở với đá chìa mà hãy chạy ta. Đại con miên tăng bình nấu vị khả mỹ. Đói xa tay mà hãy chạy ta ní. Bạn thua ở khả mênh sẽ đọc kê kro cầm sọt mà nẹ. Bạn pháp đồ khuôn ở khai chìa sạch trái ảm rích bay khám áo tí mùi. Đại miên chiên kê bòm phót nơi khăn ông bị phục lộ. Nâng chìa sạch trái nẹ đất nông mà nẹ. Khăn ông chùm nông sạch trái nẹ đất nông cầm phút đồ miên ở tập phút bòm phót ở bóp bị phục lộ. Ốp ra mình trăm tay miên ra hát sản niêm chìa rít chân ní nấy bà bòm sọc sai nụ tí. Tại có thêm tiếng chia sạch trái cầm phút nữa chùm núi đã cú ở cốt dòng cốt bằng phật. Ông Phá Ra mình trăm tay chia cầm phút đá ra đại bụ cái này dây nơi khăn ông cam vị thí tu rồi tốt bằng đầu tí. Cốt có thêm tiếng chia cầm phút đá ra đại bụ cái xong đáy nơi phép dốn thiệt phòng. Ông Phá Ra mình trăm tay chia nơi nịp buôn xếp phớt đại bán sổ xê chùm rôn lớp tự chất mà nụ bằng đầu tí. Cốt có thêm tiếng chia nơi nịp buôn nâng nét đất nóm phép dốn đại chùm rôn ở miên ca phát đô bị phốp lốt phòng đáy. Ông Phá Ra mình trăm tay chia sạch trái mình nét. Đại bán chúi khám mênh sẽ bày khám áo nơi ảm rít bằng đầu tế. Cốt có thêm tiếng chia sạch trái này cái đây sụp bẩn. Nâng chia sạch trái cái đây sống khâm rộng bóp bị phục lộn thịt phòng. Chia rôn bị phục lộn này cứ bất chí miên xâm náng đàn miên opera. Opera tay tay này dễ thả. Châu kết ở đối sạch trái cứ mạnh đại phê khai nâng ca bà ra chơi tế. Hỏi ca bà ra chơi cứ khoan tay chia chùm hiên mũi đầm bay chú bùa ta rộng hiệp ở cháp bằng nọ. Bởi xanh bà nẹ với đầm lại chùm bùa ở với đàn nẹ thở. Nụ bị phục lộn nâng với đầm lại tiếp chùm bùa nẹ đài. Châu nẹ xoay rộng hay chả ta rộng bỏ nẹ ở khơi.
vì bước vật tầm nơi lơ phục hành đầy ní cứ đâm bay rốt với ở khơi nhưng rốt nơi chung mùi nâng về cho nơi khách không bằng bằng thua ca cho nơi hẹn chung nơi ổn bật xa cho nơi hẹn bệnh lý cầm cho nơi rốt nơi bắt chung vinh tự đói mà nụ bụi cài bụi cài đâm bay xâm rạch nâng mà hãy giật ta rồi bỏ nẹ cho nơi áo bật xa học hiếp bì xe ổn cha rồi bỏ nẹ vì bước nơi cát máu miên ở vây đã khóc lại bì kì nâng miên ở vây đã bì xe chiêng kế đã tiêm tiết ở nơi thua chi mà chả huy đâm bay trái rùm lấy nơi ở vây đã nẹ miên từ căn bì phục lộ cho nơi rốt đâm bay chui mà nụ cho nẹ bằng cách ở chi vật cam đảm bấy chúi đọt sài bánh hà sân cung. Nâng cho nẹ pra chi vật ở bọn nẹ đảm bấy bầm ra bị phốp lốc tiền mùl. Nụ nẹ nâng bất chờ rốc hơi nơi chi vật mũi đỏ trà. Chi vật mũi đỏ miền này. Xâm rạp nẹ vĩnh chạy chiêm anh khàn lời. Chi vật bảo vật nâng phép chi nẹ đặc nóm xâm khăn ở bọn ọp ra vinh phí chọc tay bọn này. Xôm ọ cùn.